Dini thalan shilam grai mongka Yohan lega apito bise simsi ke ni ngwa se bisi hu Yesu Galili mong sangong we Ani ni me phang Yesu nu we yang ke ni bonga mi nu Galili mong sang gong nga mi Khatatu shu sang nu ade raga ri I ma phu o wa nu Yesu ade I ni shin sha I we Galili ri Jerusalem boy sang diami nu Jerusalem boy tha Yesu I waori shangbe yangap maratu Galili mong sang Yesu gonglong ni dekap ang ma I ang sang atho we Yesu nu ang I tike ni binti shle at ma we Galili mong kanan ruwa sang arati khat tu rai we khat Kape nu mring du tipe alwe ang sepe zae Yesu nu Yuda mong ke ni Galili mong sang tu rai we ka ang I tabu akhat ang yang sang dia mi nu shi lam dan chi we ang sepe sang Yesu dida nu taban na lam tapat shi Yesu I ang sang nama I nu shalam shir pan ra nang Ati rani me yang nung ke ni nu kadu ini ge me kam nung alo he du pe I ang sang kang be ya nga se shni mshi de kap edi ada sha alo he Yesu I ang sang na thang da na se pe nu sun shi alo he Yesu I alo kha sang we pe kam nu thang nga mi we khat yit man si da I de kap ang ashuri I ang sang akhma na nu ang sepe banami we de tao we ang khartu ke ni bambu I we ang ma sang noi ang ma I ang sang sani ayang me phang thi na ri tha ang akhat shi long shmami a lo he we rat nu Yesu I ang sepe nu sun shi ye wa nu ang sang alat ma rtu tha I we ang pe I shabu anu ang ge ang ma rap ram khup ge khambu a yalong nu Yuda mong ke ni Galili mong sang ang athang ra I me phang Yesu I wa we shalam shir phan ra ani phan wa phan I ye mong kha ithalon nung we sang be sang ra ila ismanung